drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor early in the morning? Ya, halo teman-teman semua, kembali lagi dengan kita ya. Semoga teman-teman sehat semua dan ingat tetap safety ya, kalau keluar rumah tetap pakai masker. Nah teman-teman semua, kali ini kita akan ngasih tahu nih solusi buat teman-teman yang pengen ngonekin misalnya handphonenya ke televisi nih. Kalian punya film di handphone dan pengen nonton di layar lebih gede, cuman TV kalian belum smart TV. Nah solusinya pakai kabel HDMI ini. Kita punya yang mereknya Fansion. Saya jelasin di sini ya. Nah, ini bentuknya tampilan seperti ini. Ini dicolokinnya ke televisi. Yang ini udah pasti ke iPhone ya, Lightning. Nah, dan yang satu lagi ini dicolokin ke charger. Oke? Yuk, buat teman-teman yang penasaran, ayo segera kita tes dan kita coba. Two 2,000 years later. Nah, saat pertama kali kalian minahin input videonya ke HDMI, nah kalian bakal nemuin tampilan seperti ini. iPhone 5 ya. Nah teman-teman, sekarang kita bakal ngetes salah satu game paling populer saat ini ya, Mobile Legend. Bang bang. iPhone 5 masih kuat ya Bang? Masih dong. iPhone 5 tahun berapa sih? 2012 ya? 11-12 sih? 2012. Masih kuat kok. Nah nggak tahu tuh kalau produk sebelah yang keluaran tahun 2012 masih kuat apa enggak. Tuh, lancar ya. iPhone 5 aja tuh loadingnya masih dibilang kenceng, udah 100%. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Nah gimana teman-teman semua, jadi nggak usah sedih lah buat yang di rumahnya belum ada smart TV gitu loh, karena di TV biasa pun tetap bisa kok kita cobain dengan gunain kabel HDMI. Di iPhone 5 aja sangat-sangat lancar loh main Mobile Legends, apalagi di handphone teman-teman yang saya yakin udah lebih baru daripada iPhone 5. Buat teman-teman yang emang butuh, teman-teman bisa cek di toko offline kita atau di toko online kita, juga ada di Tokopedia. Nah, kita ada jual stok merek Fansion ya. Fansion. Oke, teman-teman. Jadi setiap permasalahan tuh pasti ada solusinya. Kayak gini bisa ada solusinya lah. Nggak harus beli smart TV, nggak usah maksain lah. Jadi buat teman-teman semua, semoga sehat selalu dan jangan lupa kemana-mana tetap safety, gunain masker dan hand sanitizer. Pakai masker. Ya, pakai masker.
Jadi bye bye, sampai ketemu lagi. Baik teman-teman, jangan lupa ya, kalau butuh iPhone ataupun aksesoris yang lainnya, silahkan langsung ke iPhone Store. iPhone Store, alamatnya ada di bawah. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor?